Donc عسلامة، اليوم جينا مش انا وحدي، زوز pour découvrir Make Up For Ever. Donc فرحوا بينا ودخلونا l'espace VIP. فرحوا بينا بالكدا. Bon، فرحوا بينا على خاطر بيناتنا، معناها كي تجيب تشري برك تشري برك، ما كانك VIP ولا star ولا حاجه، يجيبوك ال coin VIP. و donc en fait توا جابوا لنا القهاوي وجابوا لنا الحلو. حلو صفاقسي. حلو صفاقسي. Donc ال propriétaire دارت بينا، حكيت لنا على برشا حاجات وعندنا تصاور. Ça, c'est très spécial. هذوما ce sont les composants primaires نتاع المكياج. Voilà. Et en fait, ça c'est une. تو شفت سيليكون. انا باش نهزوهم ونحاولوا نصنعوا وحدنا مكياج ونبيعوه لكم بالرخيص. Donc كي مدام فاتن en personne في Make Up For Ever. Donc bon، انا مرجتها شويه على خاطرني مزروبه بالوقت، نقولها فيسع فيسع، ما عادش بكري عليا، mais franchement يعطيها الصحه. وتوا donc طرح ايناس elle a pris la relève. Donc ماكيتها، شوف كيفاش، tout doucement، avec douceur، كيما قلنا ديقه ديقه، après pour un super résultat. Bye bye. Forever في النصر. Rue Hédi Mira, avant l'hôtel Saint-Laurent. Voilà، في اخر هذه الميرة على اليمين. Hédi Mira. باهي البنات، شوفوا المكياج نتاع العينين يظهر حمر شويه en selfie, c'est pas génial, mais le résultat est sublime. Voilà, regardez un peu. Merci beaucoup. Voilà, tout ça c'est grâce à Madame Feten et à toute son équipe. Franchement, un grand bravo, un résultat so natural. تقولوا عامله faux cils هنا, moi je dirais pas. Allez, merci.